Hi, Alfie. Tha iad gam fhilmeadh an-dràsta, ach tha sinn gus a bhith deiseil. Glè mhath. Siuthad. Tha tòrr obrach ann, ach 's math as fhiach e sin. Glè mhath, tapadh leibh. Tapadh leibhse. Tìoraidh. Bha eagal ormsa gum biodh iad an seo bràth. An dèan sibh sin a-rithist? An coimhead sibh an taobh seo? An tog sibh an curran ud? Bha iad gam shàrachadh. Sin saoghal na telly dhuibh. Carson a bha iad gur clàradh? Ach, prògram mu dheidhinn lotaichean sa bhaile mhòr. Thoir dhomh rèidio latha sam bith. Cuin a tha am pìos ga chraoladh? Bidh e air BBC Alba an ath mhìos. Bidh mise mar phàirt de phrògram leth-uair. Criomag an-diugh, ach a-màireach an sreath agaibh fhèin. 'S e rionnag a bhios annaibh. Agus bidh aca ri ur pàigheadh. Tha cuimhne agamsa air àm nuair nach robh againn ach criomagan beaga de Ghàidhlig air rèidio a-mhàin. Tha tòrr air tachairt ann an ùine ghoirid. Bhiodh sinn air bhioran airson beagan mhionaidean de dh'fheadhainn Gàidhlig a chluinntinn. Ach bha againn ri feitheamh ùine mhòr airson seirbheis nas coileanta. 'S beag a shaoileadh duine bho chionn 30 bliadhna gum biodh na h-uiread de stuth ga fhoillseachadh air ar fònaichean-làimhe. Ge bith càit a bheil sinn san t-saoghal. 'S toil leamsa prògraman aithriseach agus na naidheachdan. Ach coma leam dhan bhall-coise. 'S toil leamsa comedy agus na prògraman ciùil. Tha e tàmailteach nach eil mòran fhilmichean gan dèanamh sa Ghàidhlig. Ach tha FilmG ann. Tha. Carson nach dèan sinne film goirid airson farpais na h-ath-bhliadhna? Dè mu dheidhinn film aithriseach, no dràma? Ach, dràma? Cò mu dheidhinn? Murt air an Lot. Cò mharbh am buntàta aig Seonaidh? Mharbh Alfie, leis cho slaodach 's a bha e leis a' chuinneag uisge.